saya karmatana oh hano angle hano merut matangnya ya karmatana sal saya karmatana oh hano angle hano merut matangnya ya karmatana sal saya karmatana Sani bagai hao raina pai mani belai hambai media tapuk sanglo tini hingke November 27 tarik 2023 ani ama bini boyos prai 78 bo asakya 1 December 1945 Thuikia 10 tarik August 2023 tamane 78 years hanarai sodar para o parangke o thayano bo bini langma solangkha bo 2023 ni 31 tarik March sono bini sudden kaisa heart stroke ngai brain stroke ngai bo thongoro klaikha bono hospital tlang jakha hospital tlang man pore motamuti bono treatment khlaya koi to some extent bono kisuta relief phaiti negative phekya to buman bisingo bo biti brai samani bising tifono binio bokhrok je tumor haingai mung to kasa chongmani abono operation khainel bo abo sambobia to karon botok belai ei singjak boy singjak bono khaimanan sambobia haipono biti samani bising tin thangan ni borok sawo biti charma baifano abo serokom kiurunglia second time kalaiman pore prai hospital tongkha prai 10-15 din tongmani pore thangnai 10 tarik August horo hingkai bo bini langma solangkha hingkai jong program go tep sekang khaya tongmani wati panti jarabai sung khaimalia boni mugi program kisel dat kema khaikia ke bo takho buku bo mandakla nyanango doto baya saktuk saboro mandana ko takho buku ni convenience naya kuno sung date khai karena sina bo Christian program hangkai thimani program sung motamuti nijeran bising date thik khai khayo o kubun ni sini niyam nitu nusara 13 din bising khaya langnai abahayata haini onek borok proshno khaimano tangai thima balokha dini bao condolence service khanyanan tamsuleri chongna khlaikha abai rokhimano karon kauma haino sung boto kaithotno kirinai borok kaisan kok khranai borok orsa Christian bongai kathang tongphron kaithotno mankha manai bo thangnai 10 tarik August 2023 bini langma sokha angkane Christian raida kan haino rugui pothari tinu mani no khanyal dige thangai tini ke date schedule khai tini bini thimani no ruk sawoi takhuk bukhurok motha monduli rok dara pastor evangelist rok bai bini khak sangma ba khak sang mani Khakhama Panda phai manjak phai nani bagai phap phai bekya last bono surya ko bini khak sangma Panda nan nei bakha poribar borok no takhuk bukhurok no borok nan tini phaileja obon bangin tini Panda ro klai kiting lai aro Panda main Panda khaimani